Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr mq-eu nae yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu yuifnyir maernmr yawqghaq navluf-anr nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq baqdanae iqnan laer nya-aer yaq-anr keuvni yawdaef yadaef keuv yawmuiq jawrshar dov-eu jeq za-euq aqyawf nan yawq jaqlof dawrlof-eu guiqlanq deuq biflaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-eu jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq nae dzawgeuf luf-eu gaq-eu iqnyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu gaq-eu iqnyir deuq-anr maqaer, tiqtiv shaer naeq-eu birtawq naeq-eu gaq-eu iqnyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf-anr maqaer, Sanqpaq Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr tiqpaw dzerdzaq-anr nae-aer bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf baqdanae aryamq tiqkhaer khaeq za-euq lafkhoer, Miqyaer-euq Jarlif tiqdeuv gui nae ghaq yurgeuf mawf mya arlawr. 2 Tivmorseq yawhuiq 2 yawzaq 2-anr tiqghaq lof gui ma arlawr. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq-aer ngeur nar, aqyuif aqtsu geuf-eu aqyuif arnav huiq nga laer aer-eu garkawv-anr dzawgeuf ma arlawr. Aqyuif aqtsu tiqghaq geuf-eu aqyuif arnav huiq nga laer aer-eu garkawv-anr dzawgeuf ma. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqyuif aqtsu tiqghaq bigeuf-eu laer aer-eu-aq, tif nuima taqcoer-eu, nyiq aqdui nae khaer-euq lof-aer sarjax zif-eu loq duidui mae arlawr. Teumirnae iqnan Jarlif heudeuv-anr haw-awr nae gui ngae, arcaev mawrlar nya arlawr. Aqduimaf hawkar-eu 2 Tivmorseq yawhuiq 2 yawzaq 2-anr aqduimaf haw ma arlawr. 2 Tivmorseq yawhuiq 2 yawzaq 2-anr aqduimaf haw ma. Sarkir kamq-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq maeqshi ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-euq deuq nawr yagaq-euq mae. Sarjax zif-awr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq-anr dawq khoer anaeq-awq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aqduimaf aqkaq Jarlif-aq dawq khoer anaeq-awq laer aertaq nya arlawr. Tiqpaw dzerdzaq-aer le nar gar anaeq-awq laer aermawf-euq mae arlawr. Aqmeq. Jarlif heudeuv-anr ghovshaw lar paq-aer, Jarlif heudeuv-anr gui-awr nae ghovshaw paq-aer, garkawv tiqkawv janaeq mawf nya-eu nyir deuq-anr arlawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqyuif aqtsu tiqghaq bigeuf laer aer-eu-aq, aqyuif aqtsu geuf-eu geur-eu hawr maqgeur naeq-aer khawf taf-eu lof-aer, taqmq cev hawr maqcev nae khawf taf-eu lof-aer, sarjax zif hawr maqzif-eu naeq-aer khawf taf nga arlawr. Teumirnae heu-aq aqyuif aqtsu geufnya paq-aer ghae-eu aqyuif tser-anr nga lor maqanr nga lor laer pyaev tser-eu ghae loq nga laer mawrlar nya arlawr. Nymq-mr garkawv tiqkawv ja ghae-anr nae arsaq saq jawq-aer Jarlif heudeuv-anr nyaef dzanq-aer nae par dzawgeuf taef-a arlawr. Arhuba meuq tiq meuq-eu bae, tsawrhaq tiq ghaq yarkmr kmrma mr taq nae, yarkmr lafkhoer arsiq arluv deuq maqaer, aryaev deuq maqaer, kadzaq kardawr arbawq mya jeq ghawqmya jeq kadaef taq nae jawr maqjae arlawr. Tsawrhaq khoerghaq nga taq laer ngeur nar-aq, yarkmr-anr arcaev lavsav nya-eu maqjae. Teumirnae aqyawf-euq yarkmr-anr kataq-euq aryaev deuq maqaer, arsiq arluv deuq maqaer, zawr muiq-a jae arlawr. Aqyawf nae kataq-euq arsiq arluv deuq, aqyawf nae kadov-euq aryaev arbawq deuq anrkhawf anrmuiq maqjae arlawr. Aqyawf lavsav muiq nya baqdanae, aqyawf-aq, aqyawf nae mrtaq yarkmr baqdanae, yawqha-euq baqdanae, yawqha arpoeq taq-awr nae lavsav-eu baqdanae, muiqdui dui maqjae arlawr. Aerkhawf tiqnan tiqyamq keuvlar ngae, aqyawf garma dov-ir-eu tsaqlar maqjae. Aqyawf garma dov-ir-eu tsaqlar ngae, ngaq-euq yarkmr bae, ngaq nae kataq-euq aryaev arbawq-anr maqaer, arsiq arbawq deuq-anr maqaer, kadzaq kardawr-anr maqaer, aqsurghaq bi bosav paq nga laer aqyawf sharnoeq maqjae arlawr. Aqsurghaq ircuf bi saeq paq nga laer aqyawf sharnoeq maqjae arlawr. Khoerngae, aqyawf-euq yarkmr-anr armyof tiq maf jawr maqjae arlawr. Aqyawf-euq yarkmr muiqdui dui-eu aryamq heu yaf lafkhoer armyawf ghae tiq maf jawr mae jeq. Arsiq arluv ghawq maqlav cawv, aryaer deuq ghawq maqlav cawv, kaqdzaq kardawr arbawq ghawq maqlav cawv ni, armyawf tiq maf jawr mae jeq arlawq. Armyawf khoer maf-euq lafkhoer aqyuif geuf-eu ghaq-anr bae aqyawf ir-awr nae heulof-aer ngaeqcawq-ir mae jeq. Ngar garma dov-ir tsaqlar nga. Ngaq-euq yarkmr mae tiq bof haw pyav naeqlaf sher laer za mae lor laer heulof-aer aernaeq-ir mae jeq arlawq. Armyawf baqmaf-euq aqyuif khoerghaq bae khoerngae povjawr-aq, or hawnaeq taef-a laer, nawq-euq yarkmr-anr khar lo jeq ngamaf mrnaeq ma laer, ircuf khawf shaeqnaeq ma laer, yarmof khawf mofnaeq ma laer aer mae jeq arlawq. Armyawf baqmaf-euq aqyuif khoerghaq arlawq. Aqyawf khoerlof-aer aer-eu baqdanae armyawf baqmaf khoermaf-euq aqyuif khoerghaq-anr aqyawf-euq yarkmr khoerkmr gar anaeq-awr nae aqyawf garma dov-ir mae jeq. Yarkmr mr-eu yawsanr ghaq garma dov-ir mae jeq. Yarkmr mr-eu yawsanr ghaq garma dov-ir-awr nae, aryamq arlawr myanrlar-awr nae, aqyawf ghoflar-eu aryamq tsaqlar-awr nae, aqyawf yarkmr bae ghoflar ngae, aqjox ghae nga laer ngeur nar, dui laer zanqler mae jeq arlawq. Aqyawf yarkmr bae aqyawf uqmawrlar ngae dui laer zanqler mae jeq. Aqjeq mirnae zanqler nga laer ngeur nar, aqyawf nae kataq-euq arbawq dawqtawvluf nyoeq heu ni jav mae jeq. Aqjeq mirnae heulof-aer nyoeq nga laer aqyawf pyaev caer haw mae jeq. Armyawf baqmaf khoermaf-euq aqyuif ghaq, aqyawf-euq taqbaer deuq-anr, aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr, yarkmr yawsanr heu-aq arbawq-anr bae ircuf shaeq haw laer anaeq ngae, armyawf myawf zaqdeuq taqbaer deuq, armyawf yawsanr armyawf sanqpaq ghaq-anr jov-aer naeq nga laer ngeur nar, ngamaf arbawr-anr ircuf saeq ngae aqjox-aer saeq-a laer narhaq jeq. Armyawf sanqpaq khoerghaq, armyawf sanqpaq khoerghaq laer aernaeq-a jeq. Duqcir yawnaf deuq-aq ghawqmya saeq, duqcir maqnaf deuq-aq ircuf saeq nar ghaq taef-a laer maeqnaeq mae jeq lawq. Khoerlof-aer maeqnaeq-euq baqdanae, duqcir yawnaf hawr-eu maqnaf-eu ngamaf aqjox siqnya-eu laer aer-a jeq. Armyawf taqbaer deuq khoerngae povjawr-aq, duqcir ghawrlaev haw nae yawmanr nar-aq duqcir yawnaf, duqcir ghawrlaev haw nae yawnymr nar-aq duqcir maqnaf. Ircuf saeq-awr yawqpaq ircuf saeq saeq-aer bosav-awq yamawr mawf laer aernaeq mae jeq. Aerlof-aer armyawf khoerdeuq ircuf saeq mae jeq, ircuf saeq, ircuf saeq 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 ngae jawr-aq, duqcir yawmanr deuq-aq ghawrlaev haw nae duqcir yawmanr deuq-aq ircuf ghawqmya saeq nae kapov, duqcir yawnymr deuq-aq ghawrlaev haw nae yawnymr deuq-aq ircuf ghawqmya saeq, ircuf taef-aer saeq laer kapov laer, yarkmr kmrlan ni heulof janr-euq mirnae, yarkmr kmrlan nyoeq heu jav mae jeq. Uqsoer aer-eu lof-aer yarkmr-euq yawsanr ghaq ghofdov lar ngae, zanq duidui le mae jeq. Aqjeq mirnae zanqler nga. Aqyawf tiqpov taef-aer ngar laeq-ir mya laer aer mae jeq lawq. Gar mr-eu aqyuif aqtsu maqgeuf geur-eu tsawrhaq-anr, aqyuif aqtsu maqgeuf nya-eu tsawrhaq-anr bae, ngar gar khaerdar-euq mirnae, ngar gar anaeq mirnae, ngar laeq-ir nga laer aqyawf yawf noeqpov lar mae jeq lawq. Iqnan garkawv heu-anr yagaq luf gaq-euq nyir deuq, uqshoe aqduimaf nae 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawzaq 2-anr hawghae-euq aqjox boftaq nga laer ngeur nar, sarjax zif-awr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq deuq-anr gar anaeq-awq laer boftaq-euq mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui nae tsertaq-euq aqyuif aqtsu deuq, maqngeur nar nawq nae ngaq nae tsertaq-euq aqyuif aqtsu deuq, sarjax zif-awr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq mae lor laer, aqduimaf yawqha-euq daefzir-anr yawqha lavsav kar-euq. Iqnan mirtsaq khoertav ngar tsawrmyanr maqpar aer ma lawq. Armaf armur ghawqmya-anr bae ngar hawmawr luf-eu saqlaq arcaev-aer loq-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawqkawq tiqbof maqnya khawf, arbar cavdav gui nya nar saqlaq tser-eu mae lawq. Kakhof-eu jeq-anr maqza-euq tsawrhaq-anr khawf saqlaq tser nae bimr mae lawq. Kakhof-eu jeq maqza-euq baqdanae kakhof-eu jeq-awq maqmaeq nya. Aqkar sanqbof maqnya-eu baqdanae aqkar sanqbof-awq maqmaeq nya. Aqkar sanqbof yawqha-ir maqbof nya gar pu yaq-anr jov par maeq-eu maqnga laq. Sanqbof khawf maqnya gar saqlaq tser-eu mae. Arlawq, heu-aq taqtser laer ngar aer maqngeur, yawqha nav jav tser khawf, kakhof-eu jeq-anr za maqza-euq khawf tser-awq yawqha nav. Aerkhawf, aqdui gar anaeq ngae, heulof-aer ghae tsawrhaq anaeq-eu baqdanae laeqlar carlar luf-eu ghawqmyani jav nga laer mawrlar-eu mae. Danrtav pu tiqpu-anr saqlaq geuf-ir ngaejawr-aq, pu yaq kharjaq jeq jaq, pu yaq kharmr jeq mr, pu yaq ya pir dawr nar ya pir dawr, pu yaq ya mar dawr nar ya mar dawr, pu yaq jirbaq dawr nar jirbaq dawr, pu yaq paq-aer daq nar paq-aer daq, marbyav daq. Puqyaq har mr jeq mr. Aqyuif aqtsu mya lor heu aqnyir deuq, aqyuif aqtsu heulof-aer deuq-anr khaeqgeuv mae lor. Armaf mawr tiq mawr nav nar-ir aqduimaf nae mawr yaf-euq. Nawmaf khawf mawrluf dur gar narhaq luf deuq khawf mawrluf dur, ngaq nae mawr-eu khawf mya ghaq ma lor. Bar, yawqgar yawq nae, yawqha miqyaq byaer taq-awr aqcawq miqyaq sheuq-eu nae caevle-eu deuq-awq saqlaq bi geuf sawr. Arlawq, yawqha miqyaq byaer taq-awr nae aqcawq miqyaq sheuq-eu nae caevle deuq-awr khawf, aqkar sanqbof nyiq bof smr bof nya nar, saqlaq tser sawr, bi geuf sawr. Or, laejae laejae-aer teuv teuv-aer car car, arlawq, bala arpoeq geuf dzaq-eu laejae mae nar lawr. Kakhof jeq khawf maqza-euq uqtaf, aqkar sanqbof ghawq nyiq bof mr bof nya taef laer jov ghae nae aqyuif geuf nmr nyir deuq. Heu-aq ngar nya le bymr le laer aermawf maqngeur. Aqdui sartif taqyanq tsaqlar nga laer aerkeuv mawf le. Aqduimaf aqyuif aqtsu bi geuf-eu teu, aqduimaf aqkaqzaq saqsaqnaq mr-eu teu, ghawqmyani mr pyav laf-awr nae ghawqmyani mrshaq mrzanq laf-eu gar yamawr-eu mirnae, iqnan Jarlif heudeuq-anr ghoe nae jir parmawr lar nya. Arlawq, ghawqmya gar de aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq paq ghae mae. Arlawq, teumirnae gaq-eu nyir deuq iqnan aqduimaf nae dzaghae-euq armyawf baqmaf-euq garkawv hawr-eu yarkmr mr-eu yawsanr khoerghaq-euq garkawv-anr sharnoeq lef ngae, arlawq, aqyawf noeqpov lar-euq mae lawr. Ngar aqyuif maqgeuf geur tsawrhaq-anr aqyuif bi geuf-awr nae gar anaeq baqdanae ngaq-anr laeq nga laer aqyawf yawqha geuf lar-euq lof-aer, iqnan aqduimaf jir Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae aqdui-anr bae Sanqpaq Miqyaer sartif bif luf nga lawr, sartif bif luf nga. Teumirnae aqyuif aqtsu maqgeuf geur deuq-anr aqyuif aqtsu geuf ngaejawr-aq, aqjeq khawf laeqlar tsaqlar nae pyavlar shavlar nya-euq mae. Arlawq, pyavlar ngaq shavlar ngaq laeqlar ngaq tsaqlar ngaq laer ngar maqaer lawr. Pyeuflar maeqhu paw pyeuflar nya-eu garkawv aqduimaf mawrnya khawf, sartif taq-awr nae aqduimaf gar anaeq kar-eu. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer khawfni sarjax zif-awr nae maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq-anr bae anaeq-awq laer aertaq-euq baqdanae, aqdui nae khaertaq-euq aqyuif aqtsu, aqdui nae gar biftaq-euq tsawrhaq khoerghaq, tiq, sarjax zif-eu lof mae. Nyiq, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu lof mae. Heu-aq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae aerkeuv jeq pyeuf ma. Ngar aerluf maqngeur, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq nga. Arlawq, teumirnae aqdui nae tser-euq tsawrhaq, aqdui nae khaer-euq tsawrhaq sarjax zif mae lor. Aqdui nae tser-euq tsawrhaq, aqdui nae khaer-awr nae bimr-euq aqyuif aqtsu Miqyaer gar mr zaq-eu heu-aq, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq mae lor laer jir sharnoeq tserpav bipaf-awr nae, aqdui tiq ghaq lof-aer lavsav paq ghae jeq-anr lavsav-awr, lavtsaq paq ghae jeq lavtsaq-awr, jivtsaq paq ghae jeq-anr jivtsaq-awr nae, saqsaqnaq tiqkawv lof-aer nuima gmq lafkhoer mr kar-eu laer, gaq-euq nyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae cawcaw-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf. Aqmeq.